TTADC khumulungo haste phang government phaima bai khatung laijak TTADC hapangni adong rok obahaino lukrok sai kwbangma lam somani nukjakha kwchakpali ni rignai kanai kosom-phali ni risano soroi jotono khumtilaijak ei khum boklaijak obahaino bisar laimani nukjakha jotono lamsok laimani nukjakha adong rokno obahaino kwchung mangli kasai phaikya TTADC hapangni bisingtwi khumulungo obahaino koktungao nukjakha chewui naitongdi DDD Food Nokbar Satu